Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Long live, long live. TSF long live. Long live. Long live, long live. Long live, long live. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Himpuru bo. Cholinai, cholinai. Maniya, maniya. Chahiye, chahiye. Chahiye, chahiye. Marinai. Long live, long live. So, good afternoon. So, good afternoon. And we have the president of the South Regional Committee, Kishan Debbarma. We have the secretary, Ms. Tania Debbarma. We have the Sadar South Regional Committee. So we have the president of Tripura. Ulo bopti norokni thani o mankha. Tini oro Sodor South Divisional Committee TSF ni wngwi chwng deputation ni phaikha to the Honorable Chief Minister through the DM, Sepahijala district ni through. Demand tongo chini Roman script for Kokborok, tai Kokborok subject teacher recruit khlainani, tei college set up khlainani, Jampuijala district sub division no. Tai hingkhe bus service provide khlainani ah jagao. DM bo kok rwkha kaham no, bini response kaham no, belai positive. Borok initiative nanai abo tabuk borok kok rwkha. Jampuijala o bus service chengnani, Jampuijala to Agartala bo bus service chengnani within 2 months ni bising, 3 months ni bising no abo borok suru khlai rwsinai. Abo bo kok rwkha DM. Tai kaisa hingkhe tabuk je college set up khlainani Jampuijala sub division no, amo bo borok suru khainani borok chaitok tongo within next financial year ni bisingo no borok, karon building tamrok tang nangmani borok saka infrastructure nangmani bagwi borok kisa tabuk wngwi tongo. Har kintu college bo Jampuijala sub division no dakti dakti no borok chengwi rwjaknai. Kebono chwng Kokborok subject teacher tai Kokborok Roman script bai kok salaikha, amo bo bini bo tabuk taisa bo chief minister no rohornai, bo chief minister bai abo tei bo chini bebak pathoknai. Acha, Jampuijala to tabuk noni je bus bo demand khaimani, abo khe bwswk jora ni simi chengjaknai rok? Bujiya kho nini. Jampuijala noni bus jeta thangnani, abo laisunani, obo hai noni jeta demand tongmani, abo norokni je demand khaimani borok accept khaikha, accept khaimani bwswk bwswk simi chalo khaijaknai omo simi. Bwswk bwswk mane bo bwswk jora jora simi. Omo hai kun kok der? Na, bus service mane no abo koite time ni kok rasa no. Time ni ya, bwswk jora ni, mane bo sal ni simi. Bo jora rok da rwjak, je oswk bising oswk nai. Amtwi ya. Chwng bus service provide khai di saka. Borok TRTC bai kok sai tongo saka. Borok provide khaina immediately borok abo nahanai. Bwswk jora, bwswk jora amo ungoni bepar. Bo dino buphuru cholnai, kintu bus regular service choli tongthung, amo chwng naimani. Hai da, Jampuijala to Agartala. Tamni karon borok chwng saimano kwbangma no nini bus service transportation problem face khlai tongo. Borok thangnani phainani khe Agartala phainani waisa baksa kwrwi borok rok tang phainai ba reserve rok naima phai waisa hospital khlai thana nangkha GB rogo hai da. Haini bagwi amtwi haino regular bus services provide khaidi hinwi chwng bono sajak. Bo saka, bo kok narwkha, kok rwkha je 3 mas ni bisingo no, within this 3 month no borok bus service provide khlai rwnai Jampuijala to Agartala. Tini chini oro memorandum rwthini chini TSF South ni President Kishan Debbarma, Secretary Tania Debbarma, TSF ni President Samrat Debbarma, TSF Central Committee ni Advisor, Chief Advisor borom gwnang Bishu Kumar Debbarma, tai Chief Organizing Secretary Central. Nadi TSF o chwng public no rihino, students no rihino. Andolon o phainani no phaidi. Chini andolon o join khai phaidi. Choba o phaidi. Borok phaio. Amo kwbangma school ni no amo guri phaio. Amo tei borom gwnang Chiranjit Debbarma TSF Central Committee ni. Amo haikhe chwng tini oro hablaikha. Teibo chini divisional leader kwbangma leaders rok tongo oro andolon no, o jaga gathering o tongo, borok oro chwrai, oroni joto agitation o phainai rokno, protest o phainai rokno naikolwi tong tongo. Tei kwbangma college ni unit ni leaders rok borok tongbai present. Chini chapter of demand o tongo Kokborok je chini mani kokno abo Roman script bai 8th schedule o danani bagwi chirikhok phai tongo. Recently tamo nukha hwnkhe khe tabuk je TBC board ba CBC board o je tabuk chini Roman script bai swi manglak hinwi kaisa social media ni twi kewas nukha. Kewas nukmani sate abo Bidhan Sabha jephuru recently achuklai phuru bo kok kasaka. Aboni je chwng aswk TSF sal kolokma sani phaimani. Tabuk bo chini a demand success wngya kho. Jotokhon demand chini demand chwng maya sak jora TSF teibo kotor andolon khlai thangnai. TSF kwthang tongsak chini mani kokno sanwi thangnai. Chwng abo baidhotamulok khainai, state government no baidhotamulok khainai chini Kokborok no Roman script bai swinani bagwi. Eka je chini Tripura sorkar sai khe Roman script wngya Bangla kok bai ma swinai abo khe. Naidi je tabuk obono chwng chini o Tripura ha obo history sana thangkhe chwng buini hani borok bai chwng minority wng thangkha. O je sai tongnai le bo ki Kokborok sanai diba? Bo Kokborok saya. Bo Kokborok ni ros si saimaya. Chini Kokborok je bwswk mane bwthai bwthai tong, mane mung bai ni sinijago, kokthai bai ni sinijakma hai. Bo a mulyoban jinis siyani bagwi bo abo hai. Any minister wngwi mano, bo Kokborok sanai borok ya. Ani bagwi bo Kokborok no nangjakya. Nangjakya wng phano chwng Kokborok sanai je chini Tiprasa, chwng Kokborok sanai le chwng Roman script bai no nango hwnwi chwng se sai tongo khe bo sanai sa ba.